Hello, besh! Kumusta na? Yaku pala ini, i Irene. Panibayung aldo, panibayung libut na naman, besh. Tara, tuki ka. Amis da kang bongga, besh, kalambat tamung e mikit. Ning aldo ngeni, medyo makaba ing biyahe tamu, besh. Tara at sabayan mu keng pasibayu keng makaba-kabang biyahe ngeni. Kasabe na ning pamagtas na ning aldo. Keni akit mu, makamud yang mag-drive ing asawa ku. Makananu mekatudtud yang makaba na pun kasi mek-ready ya talaga uling makaba ing biyahe tamu ngeni. Keng oras a ini, besh, aminan ku na keka, medyo makaba ya pa ing biyahe tamu, ala ta pa keng Capitna. Kaya nung apansin mu kanyan, e ku makaing magsalita, kagigisanan ku, besh. Ken pa kasing view a akakit ku, nalalabasan tamu, Diyos ko, bisa na ku manahimik keng sobra santing. Nung nature lover ka, dapin a-appreciate mu nung nanung sasabian ku at nung nanung panamdaman ku ngeni keng view a akakit ku. Anya sana kahit e da ka masyadung istoryan, sabayan mu kami keng biyahe ngeni. Nuku, besh, marulula ku talaga keng sobrang santing. E ku balu makananu kung i-explain keka nung makananu ing santing view keng personal mung akakit. Keng minutu ngeni, medyo mangapalaban ta na keng kekatamung biyahe. Nuku, besh, ing dalan, paukyat pababa ya, pasigsag ya pa rugu. Pero worth it naman kasi nang kasanting ing view a akakit tamu. Akakit mu yan, besh. Sobra kasanting yan, lalu na pag personal mung akakit talaga. Ala na kung abanggit keng video ngeni nung e masanting talaga, besh. Promise. Kada view a akakit mi, wow na talaga ing asasabi mi, besh. Pero ing tutu na niyan, besh, ala na ku talaga balung sabian keka kasi manghang-mangha ku talaga keng akakit ku, besh. Mangaku kang hanggang dulu, besh, sabayan mu kami ne. E mu ke lalakwan a, kasi dakal ku pa view a pakit keka a mangasanting. Karas kening Barangay San Felipe, besh, me-traffic tamu, pero malapit ta na rin naman keng kekatamung pupuntalan. Welcome to Dingalan, beshi ko! Ketang parte ini, besh, manakit katang hotel ketang paukit bunduk, neng kasanting pwestu ne, besh. Keng parte ini, besh, malapit ta na talaga, kaya bayu tamu lungub, sali ta nang kailangan tamu kening labasan tamu. Keni kami pala sinali, besh, keni pwede na kang saling pang-souvenir mu, potang pauli kayu. Pero duleng palub tamu, kailangan tamu pa itang gamitan tamu. Kaya tara, tuki kang sali kekami. Kada akbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na 'to patungo? Saan na 'to patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. O, misa. Keni tamu pala mekapag-book, besh. Kaya tara, lungub tana. Beshi ku, kasante. Keni tamu mig-park, besh, kening malualas dang parking lot. Akakit mu ne ing dagat, besh, kasi kana alon, di ba? Medyo makatakut, pero masanting. Atin ngang sinabi, makatakut ya keng sobra nang santing. Akit mu naman, besh, kahit makanyan yang asikan ning alon at gatas, dakal pa ring mandilu, dakal din naman kasing magbanteng lifeguard. Itang asaganan tamung mini truck kayan, apin ing mighakut kareng gamit tamu mula ketang parking angga kening resort nung nukarin tamu mig-book. Karas tamu, malapit nang mag-lunch, kaya miglutu tanang ulaman tamu. O, basuk-basuk na naman deni, besh. Siyempre, kayari tang mengan, tara na't magtampisaw. King sabay dili, ganahan mi sugal ning kinabuhi, nagtu sa usa, kabahan ding imong mipili kung adlaw-adlaw ni animo. Kanimo na sa adlaw-adlaw ka tumaon o pilion. King sabay dili, ganahan mi sugal ning kinabuhi, nagtu sa usa, kabahan ding imong mipili kung adlaw-adlaw ni animo. Kanimo na sa adlaw-adlaw ka. Kayaring pilang oras, muli ta na, besh, pero promise, magbalik ta keni. E ta kasi pwedeng mabengi keng dalan, medyo malaut ya peng biyahe tamu, besh, pabalik. We'll be back here. Sinali na ke ring sibuyas, bes, sobra kamura. Sunset na, besh! Kasanting na ku ne ning aldo keni, besh, kabang palbug ya, len me o. Medyu mabebengi ta na, besh, pero malapit ta nang milugkar la. At uling me-oras ta na, bengi na, keni ta na mapun, kening favorite tamu, syempre, Jollibee. Keng sobra na danup, besh, e ku na a-video anyang mangan kami. Pasensya na, e ku apakit keka. Thank you, Jollibee, at apakabsi mu kami. Tara na, besh, at magbiyahe ulit. Kayari bilang oras, miras ta na La Paz. Nung nukarin la makatuknang Dimodra. 9:30 na ning bengi, nyang miras tamu keni Mabalacat. Siguradu ku, balu yu na la reng sulung a reni nung nukarin yan. Nya besh, dakal salamat, tinuki kang pasibayu kekami, mimingat, bye-bye!